Quppernerit 254, tassa ukua, tassaapput Sara Olsvigip Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi aningaasaqarnermi tusagassiuutilerinermilu immikkoortortaqarfimmi ph.d.-liorluni allaaserisamini aprilimi tunniussai. Ph.d.-liaa tassa juunimi akuerineqarsimavoq, aggustillu 19-ianni illersoramiuk ph.d.-nngorluni. Sara, pilluarit. Qujanaq. Tassa ph.d.-lianni misissorpat una ukiuni kingullerni Issittup nunanit tamalaanit qanoq naalarulunnartumik sammineqarneruleraluttuinnarnerani USA-p nunattalu tassani namminersorneranut qanoq sunniuteqarnersoq. Takilaarpoq kisianni soqutiginarpoq. Tamanna unnuk manna sammisussaavarput. Isiginnaarluarisi. Sara, tassa ph.d.-liat aajuna quppernerpaalunnik imalik. Quppernerit 254 assaa. Suliarujussuarpasillunilu misissulaarakku. Qulequtsersimava tuluttut Win the Hearts and Minds, tassa kalaallisuunngorlugu misigissutsit isummallu tiguarlugit. Taanna tassuuna sammilaassavarput. Kisianni siullermik qanoq ippa ph.d.-nngorluni? Tassa nuanneqaaq suliarujorujussuugami soorunami taavalu ukiut tallimat ingerlappara 2020-mi aallartillugu. Taavalu 2022-mi ICC-mut siulittaasunngorninni illuartilaartariaqarnikuullugu una suliaq. Soorunami ICC-mi suliassat salliutittariaqarakkit. Taamaammat iluarpoq kiisami naammassillugu. Soorunalimi aamma taamani 2020-mi, 2019-imi pisimasut præsident Trumpip oqariartuutigisimasaa Kalaallit Nunaannut tunngasut taamani aallaaviugamik. Kisianni taamani qulequtaq toqqarsimasara tassa una ila Win the Hearts and Minds, allaannginnami ukiuni taakkunani tallimani eqqoqqissaarnerusimasinnaanngitsoq ila pisut eqqarsaatigalugit, taamaammat pissanganarsisarlunilu ilaannikkullu aamma soorlu ICC-mi ulapikkuma sammerpiarsinnaanagulu maqaasinarsisarluni sammissallugu uannut aamma pissanganarsimagami suliaralugu. Taamaammat assut nuannerpoq naammassillugu. Tassa nalunngineqarluarput aamma politikeriunikuusutit. Aamma una politikkimut tunngarpasippoq. Isiginnaartunut qanoq nalunarpallaanngitsumik immaqa oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq imaqarnersoq? Ja, tassa ila politikeritut tunuarpunga 2018-imi, arlaatigut aamma eqqarsaateqarlunga ilisimatuussutsikkut, aamma ilinniagaqarnikkut tassanngaanneersuugama, suliaqarusussinnaallunga. Taamaammat eqqarsaatit assigiinngitsut takkussuupput ukiuni taakkunani, suna sammissanerlugu antropologitut ilinniarnikuuvunga kisiannilu politikkikkut aamma pisunik soqutigisaqarlungalu ingammik nunanut allanut tunngasunik soqutigisaqarlunga. Taamaammat ukiut taakku ingerlaneranni ilusileriartuaarami qanoq ittumik qinnuteqaasiorsinnaanerlunga uuma ph.d.-nngorniutiginiarlugu suliarinissaanut. Unalu nunatta, nunanut allanut politikkikkut inissisimanera aamma ila ukiuni qulikkaani amerlasuuni allanngorujussuartarpoq, ilaatigullu aamma maluginianngitsoorneqartarluni avataaniit taamaallaat isigigaanni Kalaallit Nunaata nammineq qanoq sunniuteqarfigitigisimaneraa, soorunami nuna tamalaakornanni inissisimaneq eqqarsaatigalugu, kisianni aamma politikkikkut ineriartortitsineq eqqarsaatigalugu. Tassa nunani tamalaani politikkikkut Issittumilu politikkikkut ineriartortitsineq eqqarsaatigalugu. Tassanilu qivianngitsoorneqarsinnaanngitsoq ingammik sillimaniarnermut tunngatillugu tassaavoq Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni pissutsit. Ila nunatta suli nunasiaataanerup nalaani pituttorfigisariaqarsimasaanik USA-mut illersornissaq pillugu isumaqatigiissuteqarpoq 1941-mi siulleq atsiorneqarluni 1951-imilu. Nunattalu nammineq sunniuteqarfigilernikuuai taakkua Igalikumi isumaqatigiissut 2004-arnisaq aqqutigalugu. Nunallu ilaasa takorloortarpaat nunatta illersornissamut politikki USA-mullu attaveqaatit nammineq iliuuseqarfigisinnaanngikkai. Tassa taamaanngilaq. Taannalu ilisimasaq nassarlugu ila politikkimi misigisimasakka takusimasakka nassarlugit. Taassuma qanoq innera misissussallugu aalajangerpara. Tassanilu erseqqissumik takusinnaavarput. Kalaallit Nunaata USA-mut toqqaannarnerusumik nammineq aamma suleqatiginninnissaq suliarisimagaa. USA-p Kalaallit Nunaatalu tamarmik, tamarmiullutik imminnut qanoq inissisimanertik erseqqissarnerusimagaat, taamaalillutillu aamma Kalaallit Nunaannut namminermut politikkikkut allatigullu paasinarnerulersimalluni nammineq oqartussaassuseqarneq sumut killippa USA eqqarsaatigalugu. Tassanilu paasisama ilaat tassaavoq nammineq oqartussaassuseqarnerput annertusisinnaasimavarput. Kalaallit Nunaat tassa ila annertusisinnaasimavaa. Aammali killeqassaaq USA-p soqutigisaat eqqarsaatigalugit. Pingaarnertulli atorluarsinnaasimavaa, piffissami tassani. Uku kingulliit ukioq manna pisut eqqaassagaanni, taamaalilluta aamma paasisinnaaneruarput sooq USA soqutiginninnersoq, kisianni aamma paasilluarnerusinnaassavarput uagut qanoq Kalaallit Nunaat tassa inissisimaniarpa tassani. Tassa una qulequtsersimasat tassa tuluttut allakkakku, kisianni misigissutsit isummallutigoorlugit. Taanna qanoruna nassuialaarsinnaa. Tassa taanna misigissutsit isummallutigoorlugit, Win the Hearts and Minds, tuluttut oqariartaaseq taanna nunat tamalaat akornanni ilisimaneqartuuvoq. Soorlu nunap arlaata, nuna alla, soqutigisaralugu, qanillattorfigissappagu, periuserineqartartoq taamatut ateqarpoq. Taamaammat 2020-mili una piareersalerakku upernaakkut qulequtsiuppara taanna imatut eqqarsarlunga, tassa taannaavoq uannut puttuttoq. Kisianni suliap ingerlanerani erseqqissigaluttuinnarnikuuvoq, qanoq ititigisumik paasisinnaanerippoq ila. Uanilu piinnanngilara USA-p Kalaallit Nunaannik, you know, tuluttut allannikuunerma. Kalaallit Nunaannik soqutiginninnera. Aamma pivara Kalaallit Nunaat nammineq USA-mut qanillattorsimanera. Taamaammat illuatungeriittut una qulequtaritippaqa. Nalunanngitsumillu Kalaallit Nunaat nammineq aamma soqutigisani anguniarlugit USA-mut aamma erseqqissuliornerusarsimanera erserpoq. Sara Olsvig, tassuugu tassa allaaserisat itisalernerulaassavarput. Tassa Sara Olsvig pulaartorivarput. Sara ph.d.-liani, Win the Hearts and Minds, taanna kalaallisut nutserlugu misigissutsit isummallu tiguarlugit aggustimi illersoqqammerpaa ph.d.-nngorlunilu. Sara tassa aatsaat aamma eqqaalaareerpat, allaaserisimallugu tassa ilimagisatsinniit nunarput annertuumik sunniuteqaqataasinnaasoq. Tassani suna pinerlugu oqaluttualaarsinnaavat? Tassa sunniuteqarsimavoq Kalaallit Nunaat USA tungaanut. USA-minngaanniit nalornissutigineqarunnaarpoq Kalaallit Nunaata soqutigisarigaa USA-mik niueqateqarnerunissaq, illersornissakkullu aamma suleqatigiinnerup attannissaa. Taanna erseqqissumik oqariartuutigineqartarsimavoq piffissami sivisungaatsiartumi. Uanilu taava misissuininni teoriit atukkakka assigiinngitsut, uunga tunnganerupput nuna sorliugaluarpalluunniit naalagaaffittut mikisuuguni nunarsuarmioqatigiit akornanni mikinerit ilaannut ilaappata. Taava iliuuserisinnaasaasa killingisuuppat. Soorunami naalagaaffiit tamarmik, naalagaaffinnut allanut attuumassuteqarput. Kisimiivittoqarsinnaanngilaq tunngaviatigut ataasiakkaaqarput soorlu Nordkoreakkut ittut ila kisimiivittutut pissusilersortut. Kisianni nunani tamatut oqartussaaqataaffinermik atuutsitsiffiusuni aamma nalunngilarput naalagaaffiit akornanni attaveqaqatigiinnerit, suleqatigiinnerit, diplomatiimik taasagarput piusoq. Taamaalillunilu nuna sorliugaluarpalluunniit nuna mikisuuguni suli annertunermik pisariaqartitsivoq nunani allani attaveqarluarnissani. Taassumalu iluani killissat suuppat. Tassanilu Kalaallit Nunaata nammineq anguniagassai, soorlu pingasoqiusuta isigigaanni nammineq anguniagai qaffasissinnaapput, appasinnerusinnaapput. Taavalu aamma nunatta nammineq ilumini killissarititai, soorlu politikkikkut isumaqatigiittoqarpaa, politikkikkut suleriaatsit eqaappaat, aalajangiiniarnerni periutsit suuppat, taanna killit aappaattut isigigaanni taava pingajuattut tassaavoq avataaniit sunniutisuuppat killilersuisinnaasut. Taannalu Kalaallit Nunaata ilisimanerulersimavaa, soorlu killissani nalunnginnerulersimavai. Aammali naalagaaffeqatigiinni massakkut inissisimaneq eqqarsaatigalugu. Naalagaaffeqatigiit taakkua Kalaallit Nunaat Danmark Savalimmiullu iluminni qanoq aaqqiinersut avataaniit isigalugu paasiuminaattorujussuusinnaavoq. Taamaammallu Kalaallit Nunaata marloqiusatut atorsinnaasimavaa taanna. Tassa killissaqarpoq kisianni naalagaaffeqatigiinni aamma USA piinnarnagu kisianni Danmarkimut aamma iliuutsit, tassanilu iliuuserineqarsinnaasut iluaqutigalugit isaasalerlugit imaluunniit atorluarlugit, killissani nikisitsinnaasarsimavai. Soorlu paatsuunganartitsisoqarsinnaavoq aamma paatsuungasoqarsinnaavoq USA-minngaanniit aamma ulluni makkunani taanna takusaqattaarparput. Kiaana Kalaallit Nunaat aqukkaa. Ila Amerikkarmiut aperisaqattaarput, who controls Greenland? Ila kiaana Kalaallit Nunaat aqukkaa. Tassa ersernerlunnera taanna nalunanngilaq. Ersernerlunnerli ajortuinnaanngilaq, Kalaallit Nunaanni ajortuinnaasimanngilaq, USA-mut qanoq suleqateqarnissamini ineriartortitsinermini atorluarsimavaa Kalaallit Nunaat taanna ersernerlunneq. Taannalu aamma assersuutitut atorsinnaavoq naalagaaffiit minnerit allat aamma taamaaliorsinnaanerannik. Tassa naalagaaffik mikisuugaluaruni sunniuteqarsinnaavoq aamma qanoq uani peqatigiinnermi iliuuserisinnaasai ilimagisatsinninngaanniit annertunerusinnaapput. Taannaavorlu ilaatigut inerniliussara, Kalaallit Nunaat assersuutitut tassa inissisimalerpoq taava nammineq oqartussaassuseqarnerminik qanoq atorluaatigisinnaaneranik naak ilaatigut naalagaaffimminngaanniit tassani uani naalagaaffeqatigiinni oqartoqarsinnaasaraluartoq naamik ilissi uunga tassungaannaq killissinnaavusi. Kalaallit Nunaat taanna killissaq qaangeqattaarpaa. Takutillugulu piumassuseqarluni nammineq imminut aqulluni politikkikkut nuna tamalaat akornanni aamma iliuuseqartassalluni. Tassa tusaasinnaavara misissuineq immaqa imaannaavallaarsimagunanngitsoq. Ingammik akuunani, akuujunnaarnikuulluni soorlu politikkeriujunnaarnikuulluni tassami taamatut. Suut unammillernarsimappat allaaserinerani? Tassami taanna politikkeriusimaneq aamma unammillernartooqataavoq. Soorunami ila qanoq immini pitsaaqutigiusutut taamaallaat isigineqarsinnaanngilaq politikkeriusimanera. Soorunami ilisimasaqartippaanga politikkeriusimanerup pisimasunik aalajangersimasunik taavalu kikkut aperissanerlugit sumilu ujarlissanerlunga. Kisianni politikkeriusimanerminngaanniit ukiuni marlunni allamik sammisaqariarlunga ilisimatuussutsikkut suliaqarnissamut appakaattussanngorama politikkeriusimaneq taanna aamma arlaatigut eqqarsartariaatsikkut peertariaqarsimavara ila misissugassara taanna ilisimatuussutsikkut aamma illersorneqarsinnaasariaqarami. Tassalu ph.d.-nngorniarneq taannaalluni ilisimatuussutsikkut ilisimatuutut sulisinnaanissamut ilinniarnerugami. Taamaammat qanoq nammineq uanga taanna politikkeriusimaneq piiartariaqarsimavara soorunami eqqarsartariaatsinni taavalu aamma soorlu taamani 2020-mi, 21-mi, 22-mi politikkeriusunik nunatsinni Danmarkimi USA-milu saaffigigaangakkit erseqqeqqissaartumik aamma oqarfigisarlugit saaffigaassi ph.d.-nngorniartutut misissugara aajuna, aajukua apeqqutissakka, apersorsinnaavassi. Ila imatut saaffiginagit politikkeriunikuugama nalunnginnakkit apersulaarlakkit. Amerlasuut apersukkakka ilisarisimanngilakka. Taamaammallu soorlu ilaallu ilisarisimallugit. Kisianni pingaartissimavara uani misissuinermi periutsit illersorneqarsinnaasut ilisimatuussutsikkut atussallugit. Taamaammallu apersuinerit taakkua kisimi atunngilakka. Aamma inatsisit atuuttut atorlugit paasissutissanik piumasaqarsinnaaneq aqqutigalugu Danskit Nunanut Allanut Naalakkersuisoqarfiannut paasissutissanik piumavunga, marperujussuarnillu marlunnik paasissutissanik dokumentinik allagaatinik pillunga. Taavalu aamma atuarneqarsinnaasut tamaasa atuarlugit, atuaqqillugillu, isinutaat atorlugit. Aamma uanga politikeriusimanerma nalaani pisimasut, ila isit isiginnittariaaserlu taanna ilisimatuussutsikkut misissuinermut saallugu atuaqqitassarpassuunikuupput. Taamaammat taakkorpassuit atorlugit misissuineq ingerlappara. Sara, tassuugu tassa siunissaq eqqartulaassavarput aammalu ph.d.-lianni paasisatit tikilaassavagut. Tassa Sara Olsvig pulaartorivarput. Sara, ph.d.-nngoqqammerputit taannalu sammilaarparput, 254 quppernilik. Suut taava paasivigit? Tassa ilai eqqaalaareerpakka, ila Kalaallit Nunaata qanoq iliuuserisinnaasai paasisaqarfigineruagut uku allaaserisat aqqutigalugit. Taavalu aamma soorlu Kalaallit Nunaata nunatta tamalaat akornanni inissisimanerani USA-p immikkut inissisimanerata pingaaruteqassusaa erserpoq. Tassa tunngaviatigut oqartariaqarpugut, allanngortissinnaanngikkallarparput USA-mut attuumassuteqarnerput. Pissutigalugu marloqiusaavoq USA-p Kalaallit Nunaat atorfissaqartippaa nammineq imminut illersornermini. Illuatungaanilu aamma Kalaallit Nunaata Danmarkeqaraluartoq, Danmarkip USA aamma atorfissaqartimmagu, tassuunatigut aamma Kalaallit Nunaata USA atorfissaqartippaa. Taamaammallu Kalaallit Nunaata inissisimanini nalunngeqqissaarmagu Kalaallit Nunaata aamma periarfissarisimavaa toqqaannarnerusumik USA-mut oqaloqateqassalluni. Takuarput soorlu una saqqaani assitaritipparaa 2021-mi USA-mi Biden præsidentinngoqqammersoq nunanut allanut naalakkersuisuat Blinken nunanut allanut angalaqqaarnermi ilaannut atatillugu Kalaallit Nunaannukarpoq. Ila qanga taamatut takusaqarnikuuvugut, Kalaallit Nunaat taama pingaartinneqartigisoq, tassa una oqaatigivara ila Trumpi kisimiinngilaq. Bidenikkut nalaanni, Trumpi kingullermi præsidentiunermi nalaanni, Obama nalaani, kingumullu ila qiviaraanni ukiorparparujussuit, USA-p takutittareernikuuaa Kalaallit Nunaat assigiinngitsutigut attuumassuteqarfigerusullugu oqarluaannaraannilu atorfissaqartillugu nammineq illersornissaminut. Taanna aamma erseqqissumik inissippoq uani inerniliussatut. Taavalu pingajuattut taamatut attaveqarnermi taavami Danmarki. Taava Kalaallit Nunaata aamma ukiuni kingullerni ingammik Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip 2014-imi annaanerani pisullu taassuma kingorna pinerini takuarput Kalaallit Nunaata USA-mut toqqaannarnerusumik oqaloqateqarniarnermini peqateqarniarnerminilu Danmarki akuusarneranik annikillisaavoq. Taamaammallu taamaalilluni Kalaallit Nunaat aamma nammineernerulerluni nunanut allanut politikkimi inissilluni. Tassa siuariartorneq aamma uani tusaaneqarsinnaavoq. Unami ph.d.-liat, tassa misissuinerit nunatta siunissaanut arlaatigut qanoq iluaqutaanissaa neriuuteqarfigiviuk? Tassa neriuppunga uku inerniliussat politikkikkut sulialinnut allanullu aamma ilisimatuussutsikkut misissueqqittussanut sorpassuarujussuit suli misissoqqinneqartariaqaramik. Apeqquterpassuit aamma takkussuupput uuma inerniliussaat tunngavigalugit. Tassani soorlu killissat suuppat? Ila Kalaallit Nunaata sunaluunniit toqqarsinnaavaa? Taanna aamma inerniliussannut ilaavoq, naamik. Assersuutigalugu Kalaallit Nunaata toqqarsinnaanngilaa illersornissakkut Kina Ruslandiluunniit suleqatigileriataassallugit. NATO-p iluani inissisimanissani arlaatigut periarfissarivai. Kisiannili aamma suli toqqaaqqissaarnikuunani taakkua periarfissat iluanni qanorpiaq inissisimaniarpa. Taanna misissoqqinneqartariaqaraluarpoq. Ila sakkutooqalernaviannginnami Kalaallit Nunaat nammineq. Ila namminerisamik pigisanik. Taamaammat ukua alliancenik taaneqartartut iligiiaat iluanni qanorpiaruna inissinniartoq. Taanna itinerusumik eqqartorneqartariaqartutut tikkuarneqarsinnaavoq misissugassatullu. Taavalu aamma soorunami nammineq oqartussaassuseqarnerup atorluarnerani suut anguneqarsinnaappat, taassuminnga aamma takutitsivoq. Tassanilu qitiulluinnarpoq, qanoq killigititatut allat killigititaattut inissisimasutut takuneq isigineqarsinnaasut. Soorunami tassaniippoq aamma ilaatigut killileeqataapput. Kisianni aalajangiisuunngillat. Nunap namminiussusaa oqartussaassuseqarneranilu tassani silatuumik atorneqarpat, eqqarsaatigilluagaasumik atorneqarpat, periarfissat annertunerusinnaapput. Tassanilu isummerfiginngilara soorunami ilisimatusarninni Kalaallit Nunaat siunissami qanoq inissisimanissaa. Kisianni oqarsinnaavunga massakkut pigisarput naalagaaffeqatigiinneq ilaatigut marloqiusamik aamma inissisimatitsimmat taanna immini ilaatigut aamma iluaqutaavoq. Taamaammallu qanoq sukkatigisumik suut qanoq ineriartortinnissaat aamma eqqarsaatigilluagassaallutik. Ilaatigut avataani aamma tassa peqarami killissamik ilaa. Una naalagaaffiit pissaanilissuit akornanni unammineq eqqarsaatigalugu. Tassa soqutiginartorujussuuvoq sammisaq ingammik ullutsinni aamma tamakku tusarsaalluariarmata pissutsit. Ph.d.-liat tassa Ilisimatusarfiup nittartagaani piumasunut alakkarneqarsinnaavoq. Naggasiutigalugu Sara, tassa ph.d.-lioqqammerputit. Tullia siunissami pilersaarutinik suussava? Ja, tassa una ila ukiuni tallimani ingerlavoq, ukiuni kingullerni pingasuni ICC-mut siulittaasuuvunga sulilu ukioq ataaseq siulittaasuussallunga. Unalu suliaq illuartilaartariaqartarsimavara sulilu massakkut aamma ilisimatuussutsikkut suliaqaqqissinnaaneq tunulliukkallartussaassavara ICC-mi siulittaasuunerput naammassisiillugu. Kingorna sussanerlunga suli naluara kisianni ataasiakkaani suli allaaserisanik ingerlataqarpunga soorunami eqqarsaatit misissuinerillu aallartereersimagaangata qamiinnarneqarsinnaannginnamik taamaammat suli ingerlaruusaartoqarpoq kisianni annertunerusumik qanoq ilisimatuussutsikkut suliaqaqqissanerlunga suli nalugallarpara. Pissanganaq. Sara Olsvig, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Isiginnaartutit taamaasilluta tassa Sara Olsvig ph.d.-liaa quppernerpassualik sammilaareerparput. Qujanarlu isiginnaaravit. Marlunngorpat nalunaaqutaq 18.30 aallakaatitsilerutta isiginnaarluarniarina. Eqqaamallugulu Facebookimi qupperneqarpugut unnuk manna KNR TV. Likersimanngikkukku likersinnaavat tassuuna sammisassatsinnut tunngasunik. Malinnaatitsisarumaaratta. Unnussiorluarisi.